Ampat lima kaka ai, betanding sudah. Kada manyama, kada manyama nang baju hijau. Banyak sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, jujurnya kada kalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melalui Arum Kanal Kalimantan Timur dan seluruh Kalimantan yang akan dihadiri oleh seluruh warga Banjar se-Kalimantan, mari kita hadiri pada tanggal 13 sampai 15. Hidup buhan Banjar. Sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak-banyak sudah urang nang mamilih, jujurnya kada kalah. Ampat si ampat lima. Mana nih? Dari Kalimantan Selatan, datang dari Kalimantan Selatan, madihin dari Dinas Pariwisata. Dari Dinas Pariwisata Kota Banjarmasin. Luar biasa sekali, terima kasih sudah bisa hadir di sini. Parak mana? Sungai Jingah. Bujur banar pian lah. Kita nikmati madihin Lamut. Selamat menikmati. Cek. Cek, satu, dua. Tes. Kedengaran ja kah, Pak Isranor? Tes, tes. Kedengaran kah? Munnya kedengaran jempolnya, Pak. Ya. Jempolnya. Akai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab mudahan masuk surga. Amin. Nang kada menjawab? Mudahan kada masuk neraka. Amin. Amin. Nah, kami akan menampilkan madihin Lamut. Jadi awalnya kami buka dengan madihin sekitar 2 menit dulu, dan seterusnya baru kita menampilkan lamut supaya tahu nih bedanya antara madihin dan lamut. Bujur. Nah, buhan pian jua harus menyahutiakan. Kalau ujar kami, "Assalamualaikum, salam yang pertama," buhan pian menjawab, "Waalaikumsalam, kami menjawabnya." Bisa? Bisa. Acil-acil, paman-paman di belakang bisa? Bisa. Bapak Isranor bisa? Bisa. Bisa, langsung lah. Sendiri. Oke. Akai. Akai. Ambil nyawanya dulu lah. Lah sama, lah Samarinda. Assalamualaikum, salam nang pertama. Waalaikumsalam, kami menjawabnya. Terima kasih banyak, semua bisa menjawabnya. Alhamdulillah, malam ini kita berjumpa dalam acara Aruh Ganal Budaya Banjar di Kota Samarinda, tetangganya calon ibu kota negara. Urang-urang Banjar di Kota Samarinda memang bungas semuanya. Nang lalakiannya gagah-gagah, nang kaya Arjuna. Nang babiniannya langkar-langkar, nang kaya Luna Maya. Lalu berlanjut kita sambut dulu para tatuha kita, tamu terhormat yang ada di muka. Itu yang ulun lihat ada Bapak Ismunandar, Ketua KBB Kalimantan Timur. Itulah tentunya dilihat dari sini ganal banar dompetnya. Banyak banar ini membiayai gasan ini acara. Lalu di sebelahnya ada Bapak Rudi Arifin, Presiden Banjar kita. Dari sini nampak awet muda, pinalah itu masih gagah, masih manis senyumnya. Lalu di sebelahnya ada Sekda, itu Selatan atawalah Banua. Rambut sidin putih nang kaya orang Korea. Mirip banar itu lawan boy band yang ada di Korea. Lalu yang paling ini nomor satu di Kalimantan Timur tentunya ada Bapak Isranor yang suka bercanda. Tadi sudah lihat semuanya tertawa karena Bapak. Mungkin nanti besok Bapak bisa ikut lomba jua. Lomba mahalabiu di Hotel Haji Rusli, di Hotel Mesra. Kalau menang lumayan duitnya. Lalu di sebelahnya ada Bapak Hadi, itu wakil gubernur kita. Yang urang Banjar itu sidin jua. Lalu Pak Gubernur tadi menyambati Bapak Wawali kita. Bapak Berkati ujarnya kada pernah membawa bininya. Padahal urang Banjar itu biasanya bini sidin labih pada dua. Kita banarai yang kada tahu inilah tentunya. Tapi lain Bapak Berkatinya. Ulun maksud tadi rancak urang Banjar bini labih pada dua. Yang bangga lawan urang Banjar, coba ulun dengar mana tepuk tangannya. Nah, itu namanya madihin. Iya. Setelah ini kami hanyar menampilkan lamut yang dari tadi ditunggu-tunggu. Iya, mudah-mudahan kita bisa membedakan mana lamut, mana madihin, gitu. Iya. Nah, lamut ni nya kada tapi melucu pang, tapi nya kaya bawayang kaytu nah. Nah, kaya berkisah tentang seorang tokoh namanya Lamut. Iya. Kayapa kisahnya? Langsung aja. Oke. Bismillah. Assalamualaikum. Alaikumsalam ulun haturakan. Dengan bismillah ini mula ku karang. Kartas pang dawat jualan dagang. Kartasnya putih selain lapang, pena manulis tangan bagoyang. Tintanya titik garis di layang. Bukannya ulun pandai mengarang, hanya malipur hati nang girang. Lalu kisahnya tadi ulun rait pulang nang kaya tali dadaian. Tagala gincil, tagala gincal, ganjil wan ganap ulun sampaiakan. Jikalau pendek ulun panjangakan, jikalau targumpal kubujurakan. Wahai ananda, anandi, saudari, saudara tontonan. Baik lalaki atau perempuan, jantan batina, janda parawan. Jikalau ada hari ini tasama ngaran, harap jangan jadi pikiran. Maklumlah ulun sabagai palamutan. Tiada berbuku, tiada tulisan, tiada dicetak seperti koran, tiada dijual dari pasaran. Tiada bertajuk seperti Al-Quran. Hanya ini kisah atau dongengan. Kisah bahari kami bawakan dahulu kala zaman dewata. 10 parkara pulang kupadahakan. Satu parsatu pulang kusambatakan. Kena pang maknanya kusampaiakan. Satu pang tali, dua pang dadaian, katiga pang tungkat, ampat ukuran, kalima jarum, anam kulindan, tujuh kompas, delapan padoman, nang sambilan teori politik, nang ka-10 lawan aturan. Balamut ini lawan aturan. Kalau kada seperti urang gagilaan atau seperti urang tu kasurupan. Kisah Kisah bahari kami bawakan, bujurkah ini atawa tidak, benarkah carita atawa dusta. Dahulu kala zaman dewata, bubuhan Samiang nabinya dewa. Apakah handak inya maminta dikabulakan Nang Maha Esa. Ayangilah. Ini cerita negeri Palinggam Cahya. Negerinya aman makmur sentosa, tiada maling tiada rampok nang wani memasukinya. Rajanya adil wan bijaksana, dicintai oleh rakyatnya, Raden Bungsu digalar nama. Raden lah Bungsu, dialah raja. Urangnya adil wan bijaksana, namanya masyhur saantero dunia. Lamun awaknya gagah bagai garuda, lamun baparang nang kaya singa, parang wan tumbak jadi sanjata. Tapi lamun lawan rakyatnya, muhanya manis ramah senyumna, nang kaya Bapak Isranor, gubernur kita. Dicintai para rakyatnya, jadi idola pamudi lawan pamuda di dalam nagarinya. Istrinya cantik, tidak terkira. Rupanya bungas manis langkarnya. Tatutup semua auratnya, kakamban habang manutup kapalanya. Bakambang goyang bagalang batis anak, rambutnya malintang wilis, alisnya rapi kada batulis, nang kaya bulan muncul sahiris. Putih pang kuning kuku panjang nipis, nang kaya gambar sampurna talukis. Tapi sayang saribu sayang. Inggih. Bapuluh-puluh tahun raja wan ratu tadi barumah tangga. Inggih. Tapi balum jua nang bungas langkar tadi, tapi balum jua baisian katurunan nang pacangan manarusakan parajaan Palinggam Cahya. Akhirnya raja memanggil Labai Anglung Anggasina untuk mengumpulakan seluruh tabib di negeri Palinggam Jaya. Labai Anglung wan Anggasina ini adalah pegawai satia raja nang manjadi tangan kanannya, lalu terjadilah percakapan saparti ini adanya. Labai Anglung Anggasina. Inggih pun, kenapa raja? Wahini jua kumpulakan saluruh tabib di negeri Palinggam Cahya nang sakti mandraguna. Siapa nang kawa maobati aku sampai aku baisian katurunan, aku bari semuaan kesenian. Apakah handak kubariakan? Sabarataan raja lah. Sabarataan. Biar amas intan permata. Amas intan permata kubariakan. Biar tahta di kerajaan Palinggam Cahya ni. Aku bariakan. Semua binian yang ada di negeri Palinggam Cahya ni. Semua binian kubariakan. Kecuali biniku haja. Ah. Raja ni bisa banar jua. Oke, lamun kaya itu, ulun langsung mancariakan tabib nang gasan mangambai pian raja. Lalu si Labai Anglung wan Anggasina manyusuri 100 kota 1000 desa. Lalu tarkumpul 10.000 tabib di karajaan Palinggam Cahya. Lalu dah langsung dikumpulakan di raja, langsung manambai itu si raja. Singkat carita, 10.000 tabib tadi yang menambai raja tadi, kadida nang kawanya menambai raja. Luar biasa. Saking anunya nih, saking kada ngalihnya, ngalihnya raja ini ditambai. Padahal raja tadi sudah baharap banar lawan tabib nih. Karena 10.000 aja lah, banyak banar nang datang. Inggih. Tapi kadada satupun nang kawa manambai raja. Inggih. Lalu akhirnya raja manangis titik banyu mata. Hatinya sedih tiada terkira, bapaluk lawan ini istrinya. Aduhai istriku, kadida lagi harapan gasan kita mandapat saurang putra. Singkat cerita, akhirnya raja ada mendangar habar burung. Sakalinya ada lagi seikung nang tatinggal semalam tuh. Inggih. Dari 10.000 tuh ada nang kada hadir seikung. Siapa teh? Namanya Paman Lamut. Paman Lamut, inggih. Akhirnya raja memanggil Labai Anglung Anggasina. Labai Anglung Anggasina. Pun, kenapa, Raja? Buhan ikam tahulah lawan ngarannya Paman Lamut? Paman Lamut. Oh, itu padahal nang kami andalakan, Raja ai. Nah, kenapa kada datang semalam sidin ya? Soalnya pas kami datang ke rumah sidin memintai menambai pian nih. Sidin tuh kada mau dibari tadi tuh amas tahta lawan wanita tadi. Jar sidin, sidin kada parlu amas tahta wanita tuh. Akai. Inggih. Nah, kenapa jar? Intinya sidin itu tuh orang alim. Sidin tuh kada mau kaytu nah diiming-imingi apa-apa, tahta jabatan tuh rasa sidin kecil aja. Kada mau. Tuh, apalagi pas sudah kami menyambat kaytu, sidin langsung menyuruh kami bulik, handak sembahyang jar. Oh, berarti dasar bujur kada mau lah. Iya. Diimingi harta, tahta wanita kada mau jua. Kada mau jua si Paman Lamut itu. Oke, berarti aku harus datang nih ke hadapannya sorangan. Inggih, pian harus datang, Raja ai, ke Paman Lamut sorang. Akhirnya raja pun datang ke rumah Paman Lamut. Inggih. Melepaskan segala kebesaran dan atribut kerajaan. Raja datang babaju biasa, Inggih. kada pakai mahkota, Inggih. kada pakai pangkat, pangawal, ditinggal semunyaan. Datang mengatuk rumah Lamut. Inggih. Assalamualaikum, Paman Lamut. Waalaikumsalam, jar Paman Lamut. Kenapa pian datang ke sini, Raja? Ulun handak minta tolong banar nah. Itu langsung masuk, langsung raja tu balutut di hadapan Paman Lamut. Minta tolong banar nah ulun. Ulun ni tolong ditambahi. Ulun ni handak banar baisian anak. Tolong pang kawakah pian maanuakan, karena jar urang ni ulun sudah mencoba 10.000 tabib kadada nang kawanya. Hanya pian haja nang kawa nih. Nah, ikam ni salah, Raja ai. Kanapa? Ikam tu baharap lawan makhluk. Padahal tu ikam tu harusnya kada baharap lawan makhluk. Aku ni manusia hina biasa. Yang ikam harus tu padahal adalah berdoa tu nah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya ikam kawa dikaruniai oleh seorang putra. Ikam ni kenapa gerang jadi handak banar maanu seorang putra tu? Ulun ni, Paman Lamut ai, handak baisian katurunan ni sebuting haja niat ulun. Kenapa jar? Ulun kada handak negeri Palinggam Cahya ni tahtanya gugur ke tangan nang salah. Ulun handak rakyat Palinggam Cahya ni sejahtera berataan. Inggih. Makanya ulun handak banar baisian katurunan, mudah-mudahan bisa melanjutkan tahta Palinggam Cahya. Lalu Paman Lamut berkata, "Lamun kaitu niat ikam, bakal kubantu ikam mendapatkan seorang putra. Tapi ikam harus baitikad dalam hati pian itu tentunya. Nang membantu ini lain ulun, tapi Tuhan Nang Maha Kuasa." Lalu singkat cerita, Labai Anglung Anggasina kada umpat. Inggih. Nang umpat nih raja, ratu, lawan Lamut. Inggih. Tulakan batatiga ka Pulau Madu Dayan Madu Dupa, badudus di belakang naga, dimandii oleh si Lamut. Lalu Lamut ini berdoa, yaitu adalah doanya, silahkan disimak itu semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Allah, berikanlah kami keturunan yang baik, ya Allah. Sungguhnya Engkau yang Maha Mendengar, ujar si Paman Lamut tadi. Lalu akhirnya, setelah pulang itu ke kerajaannya, dalam 1 bulan si ratu ini mengandung seorang putra. Lalu putranya lahir dan diberi nama Raden Kasan Mandi, diberi nama. Akhirnya, atas jasanya ini, Inggih. Lamut pun diangkat menjadi penasihat di negeri Palinggam Cahaya. Jadi, dari kisah tadi itu, nang kawa kita ambil makna nih lah. Inggih. Pertama, dari Paman Lamut nih, inya kada melihat imbalan apapun yang ditawarkan oleh raja. Artinya, amun kita baikhtiar atau kita bausaha membantu urang, jangan sampai melihat apa imbalannya. Oke. Harus dasar bujur niat ikhlas karena Allah Ta'ala. Masya Allah. Nah, mun niatnya sudah baik, insya Allah pasti ada jalannya. Lawan jua si raja tadi, intinya jarnya belum pamanku pada. Intinya, intinya adalah, Bu, pokoknya syariat tuh boleh, tapi berdoa lawan Allahnya jangan kan ketinggalan. Bujur kada? Bujur. Makhluk ini perantara. Allah, semuanya tetap kembali ke Allah Ta'ala. Inggih. Biar jabatannya setinggi apa aja, kalau Allah Ta'ala kada meridoi, kada kawa jua lah, paman-paman acil-acil. Bujur lah. Bujur. Nah, urang Banjar ni cinta lawan ulama. Buktinya? Buktinya semalam haul Martapura lebih 2 juta orang, Cil lah, lawan lah. Datangan ke Martapura. Dari Samarinda. Oke. Samarinda apalagi paling banyak tuh bakandaraan. Tepuk tangan dulu gasan urang Banjar. Weh. Yang di sana belum tepuk tangan, tepuk tangan lagi yang paling nyaring gasan urang Banjar. Wah. Rese, rese, ujarku parmisi handak. Kakura katup di barumahan. Parmisi, parmisi, ulun bamandak. Tarbang basatup, suara batahan. Pinang nang anum barangkap-rangkap. Pinang nang tuha barundun-rundun. Lawan nang anum ulun maminta maaf. Lawan nang tuha maminta ampun. Nah, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis ini ada Mamanda, kita nontonan di muka di sini lah, dudukan ya. Jangan bulikan dulu.